Storiku hari ini, aku tidak tahu ke depannya akan seperti apa. Tapi aku yakin rencana Tuhan itu luar biasa. Cerita hari ini, kamu akan dihargai jika memiliki segalanya. Memang terdengar kejam, tapi itulah kenyataannya. Dan motivasi hari ini, jangan pernah untuk berhenti karena jalan yang sulit kita lalui. Justru dari sinilah cerita hebat kita dimulai. Tetap semangat dan jangan pernah menyerah. Semoga akan indah pada waktunya atas doa dan usaha yang kita jalani selama ini. Amin.